¿Puedes recamarar una pistola silenciosamente? Buena pregunta, probémoslo. Primero, es una Glock 19. También, asegúrate de revisar Cash for Arms para darte dinero en efectivo por tus viejas armas. Bien, aquí vamos. ¿Fue eso suficientemente silencioso? A continuación, 556. ¿Eso funciona? No, no funcionó. A continuación, 308. Da a continuación 357 mag. ¿Cuál fue el más silencioso? Comenta abajo.